Rei sa hei nang ta damcloumeipu Khrista khou guang o. Nang Jisu Khrista khou guang a nang tuang problems kaguay rui tiigualou e tu tho. Nang suai Kummei lungc khou hei sa hei chabuan swmei nunc kaguay kapaengc kazaengc thang khatni mi tuang gaychamv hei chuloumei kathuic dana nangniw khang katiuloumei swna nkinglou, king suina kum kinglou pu tho twna kum salou ni the. Kumna sa hei mi tuang verse hei charynmei tuang pumtan naimei tuang the. Atuang panty khatni ai lungc towna bammei tuang the. Kumna mi tuang latkaeng khou samei hei, I can do all things through Christ who strengthens me, twna samei tuang latkaeng hei charynmei tuang pumtan naimei tuang latkaeng lungc khou tei ai sa Bible background bui bui tu kum kathay lak khe. Kummei tiki mi tuang verse rana aniu chabuan swmei nunc kaguay khang tabui tuang thiak khou pumtan sw bo, tabui tuang thiak khou aniu khang kasiamhlou bo, tabui tuang thiak khou aniu tei tina encourage swlou bo twmei tuang khou kum ai gayna kum salou ni the. Kummei mi tuang verse khou hei ai twmei tuang phaan tei nang zanc hei kumlou zau o twmei ai kum salou nimei tuang the. Nang zanc talou zau o. Sa hei Paul sa bammei thu ai twmei samei hei karana kata refer swna sa bam tuang e. Kum cho tiki ai twna samei tuang phaan kha Paul kata samei kumna sa hei nang ni nang zanc tei mi tuang ai twmei tuang phaan khou tei lou zauc lana, can do all things through Christ who strengthens me twmei tuang latkaeng hei nangniw tuang lungning khou lou tan tan bam o twmei tuang latkaeng hei kum ai kum kadilou nimei tuang the. Mi tuang latkaeng hei atuang panty khou na charynmei tuang pumtan akhang kumna sw e. Atuang panty khou lungc towlou kanmei ta ai sa chabuan nunc kaguay katiuloumei swna ai kum raclou zauc ni e reyliangmei khou. Aniu chabuan panty twna salou khou ramei tei school kuna lungthaumei tuang luan khou hei Manipur tuang kandih khou hei matric thamei hei maansei meic gaymei hei mass copying nam gayna tu kumna pass sw bammei rui kumna gay the. Kumna tuang luan khou tei ai ni matric khou matric thamei ganv khou hei nam ma pass swmei khan mei the. Kumlana matric nam ma pass swmei khan mei swna kapaengc hang ta pat the, Patkai Christian College khou ai class 11 kum ngang ku the. Kum kuna bammei ganv khou tei akhang swna thu atuang ningting pat runa ai matric pass swna heina kun kan pat ti makmei thu class 11, 12 ngang kumei ganv khou akhang mpeyna kung si the. English kaniw ta bammei ganv khou mpeyna ni gian ta kung simei tuang ni kum nai the. Kumna mi tuang luan khou hei akhang mpeyna kungmei ni kum ariu e. Kumna mi lungc khou hei ai hei lauthuan chaeng pum, Ravguangc tuang thaymei tuang latkaeng ta pou pat lana kumna tingmik pum hei rav kalum ma, kumna tingmik pum atuang devotion swna kum ta kei tan tana bam khwan e. Kumna mi ganv khou hei meic ganv khat pu hei adaeng khou kumna gutna, Ati hei kumna sw katuang tu ni ramh kei tei, tei hei tina kiu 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 ka tu ni kumna sw tha rap the. Mi kiu thu tabui la sa bo tiki nang tabui sw khang sini Bible pana bammei, rav kalum bammei tabui khang gaengmei tuang naina sw ne, sw bam ru ne, twna ata kumna gu sana kamei ta dat kan rap the. Ki kum bam khwan sini ai lat sa daulou mak ge, kum atuang continue swna bammei tuang devotion le khatni kalur kalum bammei tuang taanv tei kum continue swna kum ta kaina bam khwan e. Kumna mi ganv khou hei zaengneih khatni guay damguay san the. Zaengneih khatni guay damguay lana kamei ra khou kumna question khat than e. Question khat thanmei kiu tabui tuang question than bo rui tiki, Ravguangc hei ngammeipu di a, tw khou kum question than the. Kummei ganv khou ai, Ravguangc hei ngammeipu de, ta kumna daw the. Kummei ganv khou hei kamei ra question khat than da the. Kummei tu ai na khou question khat than da puni e, twna sa e. Mi kiu tabui question bo rui tiki, Ravguangc kiu ngam pari rimeipu e tu tha, karana sini kamei puan ta ngam lakmei tuang tau kasiamh pa ngam puni de cho, twmei tuang question kum thanlouna ta kan the kamei hei. Mi khou ta ai kasiamh pa ngam puni de, twna sa ti ta kummei tu thu, kamei hei na khat ding e, kamei tabui swna tau ta karana puan ta ngam mak to, twmei tuang question guay dat pan the. Kumna kamei hei, kummei tu thu, kasiamh pa ngam mak ge, twna sa ti tu kummei tu kamei hei ngam makmeipu ding e ni, twmei ta pha man nuh khang kampha zauclouna kamei kum ta kan the. Ai lat daulou mak ge, kumna mi ganv khou tei, kaganv kumna tingsaeng class 11 luai guang kanina bammei ganv khou tei, aniu tuang class khou hei meic ganv phay thumh kumna nai e. Phay thumh nai bammei tuang luang lungc khou tei, zan nunc pang warning tiimei hei latrik pau ran lo, latrik pau ran mak ge, twpui tuang nai e tu tha, meic ganv nangniw ta kapaek ka thu tina fail swna ta ngam kani de, pau ran lu de, na kum katiulou the. Mei luang khou ta ai latrik pau the, latrik pau na bui tuang swmei tuang luang khou tei pau thaylou mak lay kaeng sini gaymei amuh kan the. Kummei ganv khou ta ai nungai mak nga kap ma Ravguangc kahuayney the, mess hall khou tana Ravguangc le na ra tang khalou ni de, twmei ta kumna kap ma huayney the. Kum huayneylouna exam kiu thalou the. Kummei ganv khou tei result patmei ganv khou latrik hei the twmei gaymei nunc pang guay ki fail sw dut dut ta kan the. Kumna mipu ata sw katu bammeipu hei guang dat lana khou than the. Nang ta thu Ravguangc rui na 100% khalou tin de, ta kamei ra sa dat pu the. Kummei ganv khou ta ai sa daulou the. Reyliangmei khou Ravguangc tuang guangcdic khatni nchumhmei ta phu bo, twna bammei kiu nchumhmei tuang ding the ni, twna question than tiki, twna daulouna kamei ta kan the. Kummei ganv khou hei mipu hei pau ra dai phang daw kanmei ta ai ni akhang apanty khou neihlamei kumna nai e. Kumna ai kumhmei ramh thay makmei pu ta tei hei Ravguangc na charynmei tuang thiak khou kumna zay kauhlou e. Ai kumhmeipu ta sini, ramh thay makmeipu ta sini zay kauhlou e tu tha, Khrista twmei kiu ngam makmeipu thu ramh mak ning the, ramh kaguayna ta ngam e twna sana bammei kiu sanzih tei ning e twna kumna kakhan palouna kumna Ravguangc rui kumna thuanc kuna bammei tuang e. Sa aniu Bible khou ni zauc guay pi ganv khou hei David le Goliath tuang pary ta kumna thau thay e. Goliath hei charynmei tuang nganv daihmei laengtuang akhat the. Kamei hei feet 9 saekmei e. Kumna mipu tei hei Palestinemei rui na Israelmei nunc guay ta rih sw khang kamei rui na kati hei training tiimei tuang lungc khou hei David rui na challenge swmei tuang the. Kummei ganv khou hei maansei na tuang mikzauc khou kakhan pi ganv khou hei tukumhmei tuang thak swna David rui Goliath ta ngam bam ni cho, ta ngam bam za ni tuang ramh e twna kumna zauc pat e. Heikummei cho tiki thu, Ravguangc tuang pumtan paan rui David rui na Goliath ta hei siuna kum ngamlou kanmei ta kumna thay e. Hei di dai kanmeipu ta tei hei nthiammeipu rui na ngamlou kanmei hei Ravguangc kazauh twna re tw tuang e. Kumna sei hei chabuan zianmei chabuan swmei nunc kaguay, nang khang tabui cho kukmei, ai ta ngam palak khe. Nang tuang problems na nang lungc ariulouna, nang kina nang tuang studies rui na nang khang ta kai ngam makmei, nang khang kukmei azuh kum nai bam tuang cho, zianmei nunc kaguay, nang khang kukmei nai bammei kaguay tei rei sei hei nang ta damcloumeipu Khrista khou guang o. Nang Jisu Khrista khou guang a nang tuang problems kaguay ta tiigualou e tu thu, nang suai mak nga rih ngam puni, suai mak nga nang Khrista pana tai ngam puni twmei ta kumna salou nimei tuang the, nzianmei nunc kaguay. Nang sei hei nang tuang problems, nang lungc ariu bammei kaguay ta overcome sw nimei thu Khrista khou guangmei pana khou rui de twmei ta kum salou nimei tuang the. Khrista khou guang e tu thu, nang khang kumhmei nai lak ge, ramh kaguayna kumna ngam puni de twmei tuang lat ta ai kumna salou ni the. Sa saeng bam khang mpeyna nai the, kum zan tiki kaganv na riaumei tuang thei lana, mi tuang latkaeng khat kanei ni hei, meic guayna khou chabuan nunc kaguay khang katiuloumei swna kum luailouna ni the. Meic guayna khou Ravguangc tuang suaihiam kan tiiloumei sw kan ni tho. Amen. Audio Jungle.